Ya ũsesei yĩ mwamba na ndongoi sya kĩũteti sub-kauntinĩ ya Yatta kwĩ ũmũnthĩ nĩyeetĩkĩlana kũthũkũma kwa vamwe na kũĩkĩĩthya mũuo isionĩ sya Yatta, vala ĩngĩ meetĩkĩlana kũleana na maandamano ala methĩĩtwe maitaĩĩw'a sokonĩ wa Matuu. Kwa kwĩntha maandamano asu methĩĩtwe mailikĩĩlwa nĩ nzangili na kũng'eea ene nthĩ. Ũũ nĩ ĩtina wa ũmbano ũla watongoew'a isionĩ sya Kĩthimanĩ nĩ mũnini wa County Commissioner wa Yatta Lilian Njagi, mũmbunge wa kĩsio kĩu Robert Ngũi Basil, MCA wa ward ya Matuu Judas Mbili Ndawa, katĩ wa atongoi angĩ. Nĩ livoti yake Ben na Mũsaũ. Ndongoi ithi ineenaa na aandĩki ma maũvoo ĩtina wa kũtwaĩĩsya ũmbano. Syĩweta nĩsyeetĩkĩlana kũthũkũma kwa vamwe nzikaĩonĩ sya kũtũngĩĩa mũuo isionĩ sya Yatta, ĩtina wa ĩvyũvĩ yĩla yĩnookanisye na maandamano ala meũwetwa ta manalikĩlĩilwe nĩ nzangili ila inaĩ na mũvango wa kũng'ea na kwananga malĩ ya mwene nthĩ. Na tũikwenda maandamano, nũndũ maandamano ala mevo ti ma mũuo. Nĩtwonie ing'endilĩ iilikĩĩla maandamano, na malikĩĩla maandamano, andũ ala mena biashara syoo, syĩndũ iyanangwa, o na angĩ twĩthĩaa maikoma na mũuo. Kwoou ta ndongoi ila twanengiwe mwanya wa tũthũkũme andũ ma Yatta, twĩasya kĩla twenda nĩ mũuo. Nĩtwĩsĩ katiba nĩyĩtĩkĩlĩtye maandamano ma mũuo, lakini ũw'o ũla wĩvo nĩ kana ve andũ meosa kamwanya kau makalikĩĩla, ũkethĩa maandamano ti ma mũuo, nĩ maandamano ma kwananga malĩ ya mwene nthĩ. Na ĩvo twaasya ta the security team, twakomana ithyonthe, twaasya tũikwenda andũ mekwanangĩwa malĩ yoo, na twaasya ta ĩvatonyekana maandamano ala twĩthĩĩtwe tũyona ta andũ ma Yatta twĩasya kwa oyu, twekanei na maandamano na tũyĩendeea na wĩa, nĩ kenda wĩthĩe nĩtwatwaĩĩsya Yatta mbee na twĩthĩe nĩtwaete mũuo. Kwoou nĩtwonie andũ meũkonganĩlya ala angĩ, na ta twĩ tongoi twĩasya ngewa ya incitements tũikwenda, na ta twĩ ndongoi tũsakũĩtwe tũthũkũme andũ onthe. Kwoou, tafadhali, andũ maekane na rumors, let's work as a team so that we move Yatta forward. Aya meweta ta meetĩkĩlana kũũngamya maandamano kĩsionĩ kĩĩ na kũkũlya ene ianda kĩvathũkany'o kũkwatĩanĩa namo nĩ kana kũmantha ũsũngĩo wa kũendeea na mbee vate kũlikya ũteti. Nendaa ndasye kana tũmbene na security team ĩla ĩtongoew'e nĩ Deputy County Commissioner, nĩteew'ana kwa kaulĩ kamwe kana temperature ila syĩ Yatta sya maandamano nĩsiũngame na iithela ĩmwe ĩvatonyeka. Number two, maandamano ala maneekawa nĩtwĩsĩ realize kana kĩla kĩendee yu no ũng'ei, ti maandamano ma kawaida. Na andũ ala meũsuffer nĩ andũ matanakosea mũndũ, nũndũ mũndũ e ndukanĩ yake ayũka ĩwavingwe, rights syake nĩsya encroachiwa. Wĩ ndukanĩ ũyĩlasimĩthw'a ume ũlike maandamanonĩ, wĩ na mũvango wa maandamano, kũ nĩ kũlikĩla rights sya mũndũ. Kwoou tũmbene tĩ ithyonthe, twasya for now, twambe ũũngamya maandamano kĩsionĩ kitũ. Eka ke maandamano au kũngĩ, lakini vaa kwitũ, teew'ana ithyonthe kana tambe kũũngamya kĩndũ kyu. O ĩngĩ meweta viasala ta iminĩte na ũkũnĩka mũno kumana na maandamano aya, na ve na vata wa kũthũkũma kwa vamwe nĩ kana kũtũngĩĩa mũuo. Tumeitana mkutano pamoja na mandugu zangu wanasiasa pamoja na timu ya security ya Yatta. Sababu ya hii mkutano ilikuwa kuweza kujadiliana a way forward in terms of vile tutaendelea kuwahudumia kwa pamoja tukiwa bila kuseparate, bila matengano, ili tuweze kupeana huduma kwa wananchi kama timu kwa pamoja. Na tunaamini ya kwamba security haiwezi fanywa na mtu mmoja wala na timu zikiwa zimegawanyika, bali security ni kwa kushikana mkono na watu wote, all the stakeholders. Kutoka hapa pia tutaweza kuwa tuna meet stakeholders kuweza kukubaliana maneno ya security. Tunaamini ya kwamba sasa we are moving as a better team. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.